All India Radio Imphal, medium wave meter 340.1, kilohertz 882 leh FM megahertz 103.5 apan hong kipuang khia Paite program ahi. Tuni'n thuthak lakhawm simna leh ngaikhetute'n la tual leng na hon tel khawmte uh ngaihna i nei ding uh. La tel a masapen a i ngaih ding uh, Ma Chiang Suan Zel Leng chih la, Lianhoihkim sak. Deih a hon teltute, Delhi a om Muang In, Chingguite, Lalmuan, Khansuan, Lulun, Khansiam, Lianmang, Siambiak leh Ginlian te ngaih dia a hon tel ahi, i ngai ding uh. All India Radio Imphal, Christy Malbiaksang thuthak lakkhawm a sim. Indian Army, Navy leh Air Force in zanin gamsunga COVID-19 dodalna a pumkhat suak a pangkhawm ding dan lahna nei. National Police Memorial, New Delhi ah natna hi dodalna a naktaka pang police te zahna lahsakna in pakkual koih in om. Air Force chopper in leng police te nasep kipah etsakna in lenna apan pak thehkhia uhi. Tripura Dhalai District nuaia Ambassa muna posting lel 138 BN BSF unit apan mi 12 te COVID-19 positive ahihdan uh muhkhiak in om a, amau toh simin tulelin COVID-19 positive case state sungah 14 phata. A vei thakte laka nihte unit khat apan hi ua, a paita Kiginni ah natna hi vei ahih lam uh theihkhiak in om. Hiai toh kisai in Chief Minister Biplab Kumar Deb in mipite kiangah patau lou ding leh sorkar in zuih ding a hon piak guideline te zuih ding ahi chia, a damdawi ding muhkhiak ahih ma kikep theih dan chiat a kikep phot ding ahi chi. Aman a gen dehna ah gamsung mi mun tuam gam tuam a tangkhate leng pikhiak hi pah ta ding uh chi hi. Assam sorkar in malsuah state apan amau state a tangkhate mahni state chiat ah a kik theihna ding ua a gamgi a hon nungin mi 100 val Dimapur a tangkhate Karbi Anglong tawnin Assam lut uhi. Health official thusuak dungzuiin Assam apan niteng nek tawm zongten gamgi kan ua, malsuah state te ading bikin fitness certificate zanga hiai in huam khalou ding a chih banah private medical clinic, OPD leh veterinary OPD te leng hon phal ahi chi. Thupesawntu'n report a bawlna ah dawr dangte bel nitaklam dak 5 tan hon phal hi ding chi a, auto, rickshaw leh taxi te a hektu banah mi nih kia tuang thei ding uh chi hi. Inbawlna a tam tawpin percent 50 ten na sem ding ua, private leh government office te ah leng nasemtu percent 50 te kai ding uh. Bus in leng a tazah kim khat puak theih ding chi hi. Health Department official thusuah dungzuiin Assam a tang Manipur mi 87 a paita Kiginni a Imphal puak tunga omte COVID-19 test a kibawl nungin a vek un negative vek uh chi. Amaute coronavirus kithehdalh ding lau ziaka lockdown kipuang dungzuia Assam ah tangkha hi uhi. Official apat thutut kingah danin amaute quarantine rule te inn ah zui dinga theihsak ahih nung un amau inn chiat ah paisak hi ding ua, district authorities ten etkhiakna bel va nei tou zel ding uh ahihdan official in taklang. Kha khat val zingzing a gamgi a khak nungin Mizoram sorkar in Tripura apan van hong lut theihna dingin gamgi hon ding thupukna la. Official thusuak in a gen danin state sorkar in checkpoint ah medical team te leh disinfectant facilities te a koih khit phet chiangin Mamit District a Mizoram Tripura gamgi ah kanmun check post honin om ding ahihdan thusuak in taklang. State sunga thil omdan toh kisai in Meghalaya East Khasi Hills District Magistrate in Section 144 CrPC nuai ah tuni apan May ni 11 tan nitaklam dak 7 apan zinglam dak 6 tan night curfew East Khasi Hills District sungah puang. District Magistrate in order a suahna ah, hiai curfew in security force te leh medical team te bel huam khalou ding chi. Tuni a dinga thuthak lakhawm i sim theih hiai teng ahi. Upa lamte COVID-19 apan kiven ding dan hih ding. Inn ah om in, inn a mi hong kimuhpih ken. A lou theilou ahihleh meter 1 in kigamla un. Na khut leh mai a vang kim in sahbon toh sil siang gige in. Na khuh ahihkeileh a thei chian na ban ah, ahihkeileh tissue paper, ahihkeileh rumal in kidal in. Na zoh chian tissue paper pai inla, na dial neu sawp pah in. Inn a kihuan an leh meh a lum lai in ne inla, immune hatna dingin theitui bawl tawm dawn in. Khua ul pawtsak inla, mitsisa in tudi be in. Na damdawi ne gige in. Na kianga omlou tanaute, lawmte toh kihou inla, a kul leh innkuante panpihna toh video call in kihou zel un. Mit at leh khuk sin khek ding gelsa a om leh khawl phot in. Na khoih khakna munte peuhmah disinfectant, natna dalna damdawi in hah siang gige. Na dam theihna en zel in, khosik khuh, nak haksa na neih ngeingei leh kintakin ki-etkolna mun nai penpen naih pah inla, hon na hilh bangbang uh zui in. Hihlouh dingte, na khut sung ahihkeileh mai humlou in khuh leh hahthiai ken. Khosik leh khuh mite toh kinaih ken. Na mit, mai, nak leh lei khoih ken. Damloute kiangah om ken. Nang thu in damdawi ne ken. Na tanau leh lawmte toh khut kilen in leh kipom tuah ken. Ki-check up din damdawi inn ah hoh ken. A lou theilou ahihleh phone tungtawn in dong in. Mipi omkhawmna ah hoh ken. A lou theilou ahihkeileh inn apan pawt khe ken. Latel a nihna i ngaih ding uh, Khen Kei Ni chih la, Mercy Chingai sangsak. Deih a hon teltute, Korea apan Vung Suan in, Min Lian, Vung Pal, Men Biak, Lian Go, Chin Thian, Khup Son, Kham Lian, Mang Suan, Din Muan, Kham Thian, Zin Lian leh Dong Lian te ngaih dia a hon tel ahi, i ngai ding uh. Latel a ban a i ngaih nawn ding uh Heina Peua Sihla, Chinggo Niangsak, bei a hon teltute Jiribam apan Thangkhen in Sonlal, Kimneih, Moibiak, Lalmuan, Kimthian, Chingsawm, Ngaikhan, Moilian, Sangbiak leh Manglian te ngaih dia a hon tel ahi, i ngai ding uh. All India Radio Imphal, zingchiang in thuthak lakhawm sunna leh L Kaithawn leh a lawmte apan Pupa la ngaihna i nei ding uh. Tun nitaklam dak 4 leh minute 40 ding toh kiton in i hun uh a bei nawn ta. Mun chia Paite program ngai tengteng om nuam leh mangpha.